Jeba ukanda imali bakwazi ukanda imali lina liyampani xolisa ukanda imali bapresa ukanda imali lina liyampani tumese kandi imali lina liyampani oyoyo kandi imali lina liyampani aleni kandi imali lina liyampani lambosi kandi imali lina liyampani Tupia kandi malini na leipan Civilization kandi malini na lesban Bitanu kanda imali Shema kandi malini na lempan Manenu kanda imali Jonato kandi malini na leipan Fojutao kandi malini na lempan Matinu kanda imali Kuchulu kanda imali Leitu kanda imali lina lempala Kepiu kanda imali Sibingelele phesha kwelwandle sibingelele phesha kaNkulunkulu eZimbabwe zethu sithi semsakazweni oyinkalakatha emsakazweni oyingadlangadla sithi namhlanje siphethe ucheba lapha etitsholotsho ngiyamba fana ngizalinika amasemfuna kodwa phezudlwana kalokho khona osewukube osokusenzakala lapha sibona isithunzi sakhe sehliselwa phansi ngabantu bemkhuluma kubi kuma WhatsApp lapha esithi ngesiphesheya ise deformation of character sithi benzana abantu ucheba mabesenza kanje
WhatsApp nama-Facebook madoda babona thola sihamba sizibodela indawo zethu zonke lezi ngaka awukwazi ukuthi